Kuriani tuhata nadong di bagas coron menang di bagas garejaon songni nang dihamu amanami inanami na tongon madohoti permingguan live streaming di Inganak Tabi. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Atong tapatulus marohata tapukama perminggota marhite edde pujian sian nomor 706 ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Saya tangihon ma suaraku ale Jehova molo jojo, didok rohaku horomandok, lulihamu ma bohiku, atong bohimma na hulului ale Jehova. Saya unang mata bunihon bohim maradop ponahu, Jehova do panodangi diahu dohot hatuauku, tung midai se mama biarahu, Jehova do partano batu aku di ngolukku, tung idai se ma ahu biahaton, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gidjangi, usehom matodim na badiay dohot hapistaran na sian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiay di tonga-tongani hamion, lehon mahiras ni roha di naposom, majamitahon hatam, asalam pita jalalam gada huriam na badiay, patotong mahuhut rohanami manguloyho, sahat ro di ujung ni bagas parsaon tu nature, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen.
Lasmaro hatta ditu hatta debata, lasmaro hatta ditu hatta debata, lasmaro hatta ditu hatta debata, haroro ani hagogo oni. Para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manang hitaon. Tangion hamuma patik ni debata, dimingkuta sa darion, imasian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jalaliling mangul di tanong ni lehon ni Jehovah de Batam tuho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manako, pati pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan mujolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagan sinonganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan sari penidonganmu, manang naposombawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, mangulahom hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Sayun ako hidalani dalan namar muliai, odo tokto tangi aki, Tuhan patok tong lakaki, say togu au Tuhan, by nam tolhot tulapung mi. Patok tong lakaki, dangolo au dinaholo hati ganggu ni rohai, say tong masih rohakon tuinganan nati. Say togu au Tuhan, bain lam solhot tu lam bumi, tu inganan buna tongam, say lam patok tong lakaki. Tatopoti ma dosata tuadopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata na badia jalan na bonar, para si roha jalan na talup, di roha jalan na basar doho. Sa mapangulahi maroham midahami, di bahenise sa madosa nami, dangadong nahupangasaon kami dukon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupam anakmu, hupangasasokok kami tujolom. Di baheni pasonang jala pauli mahami aka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tabege maha tabaga-baga taringot hasesan dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehova, nunga diar sahiho ahu marhite sian akka dosam, jala nunga di lojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu, ahu tutu, ahu sadiri menalesei akka panglaosim alani hadiriyokku, jala dangbe hupai ingot akka dosam, hasangapom madi debatana di gijang, amen. Sikom doa sini roham tuang nadang olun naliluau nahinan nuaeng jupang do. Turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian Yohanes bidu 17 mamuka sian ayat onom 1 ayat 10 sia tajahama marsikap sorin taringot tu siseanna nunga hupapatar guarmi tu jolma akka nanilehomi tuahu sian portibion hohiaddo napuna nasida jala dilehon ho tu nasida tuahu dirado di nasida do hatami Nunga di boto nasida nasian hodo samubutna nanilehon mitu au. enunga hupasaha tu nasida akka hata nanilehon mi tuahu jadi di jakon nasida do gabe di boto nasida situtu ahu borhat sian ho jala nunga porsea nasida hodo namar suruahu Dang apala portibion kalian kon nasida hodo akka nanilehon mitu au ay hodo napuna nasida. jala nadiyahu nadihodoi jala nadiho nadiyahu doi jala nunga marsangap ahu di bagasan nasida Dang di portibion beahu tujuanon di portibion do anggo nasida narodo ahu manokot ho ali amang dabadia ramoti manasida di bagasan warmu akka nanilehon mitu au asasara nasida songon hitang. saliling rap ahu do nasida ahu do mangaramoti nasida di bagasan guarmu nanilehomi tuahu jala hujagai gabedang adong be magosian nasida ya soholan sada anak jai asa jupang hatani surati Alai naroma ahu wae manokot ho di portibion lebe ahu dina hudrok songoni asa di bagasan basida di pas halawas ni rohan na dia. nunga huleon hatami tu nasida di hosomi portibion do nasida aidang sian portibion nasida songon ahu nasosian portibion Dang apala huangido talitongmu nasida sian portibion. Alai nae maramotangmu nasida maradohon na jahati. dang nasian portibion nasida songon ahu nasosian portibion Berbadiai manasida di bagasan hasit tongan. Hatamido hasit tongani. songon parsurum di ahu tu portibion songon ido husuru nasida tu portibion Berbadiai do diriku mokop nasida. asa gabi badia nang nasida Nahi hasit tongani. ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peoksa amen.
tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon nani hatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehova, ido ama peruna suatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di porbadia, at dorang suhagubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni si Latus, na matitarpadal di hao pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul ni siamun debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di si maibana pangamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria atau panihala Kristen na kanabadia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak makakanang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Si patakason titing di mingguta sadarion, minggu eksaudi. Namar lapatan, saya tangihon ma suaraku ale Jehova. Tanggal 10 Mei tahun 2021. Halaman tolu. Poin parjolo. Papungu peliat tujolo. Sadarion minggu tanggal 10 Mei tahun 2021 dung sipul papungu pelian napaduahon dung jamita anon papungu peliat tujolo dohita laho haporlua tu diakonia sosial di Huriata. Lasma rohata pasahaton peliani. Poin paduahon, pertanyaan week. Di hari Kamis, tanggal 20 Mei tahun 2021, patu pauni huriata do pertanyaan week, live streaming. Nani hobasan ni week 10.2. Nama ringanan di Gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10.00 WIB. Reta mahita saluhutna ruas ni huria nasian week 10.2. Madohoti partanyangani jalatu akana boy tikina boy ma parsidohot ro tu partanyangani. Laos pinangidohon ma tuhita saluhutna ruas ni huriata asatong ma taihuton partanyangani di bagasta. Jala nama jabui partanyangani unang pola di patupa parsipanganon. Poin patoluhon, ujian tulisan pelajar sidi. Pada hari Sabtu tanggal 22 Mei tahun 2021 akan dilaksanakan ujian tulisan bagi pelajar sidi tahun ajaran tahun 2020 sampai dengan tahun 2021 yang bertempat di gereja. Masuk pukul 14.30 WIB. Dimohon kepada seluruh pelajar sidi agar hadir untuk mengikuti ujian tulisan tersebut. Poin paopaton. Pesta Parningotan Hasasaur ni Todi Parbadia. A. Pesta Parjolo. Hari Minggu naro tanggal 23 Mei tahun 2021 ima Pesta Parjolo Parningotan ni Hasasaur ni Todi Parbadia. Marpungu dohita di gerejaon masuk songon nasomal minggu di pukul 06.00 WIB, pukul 08.30 WIB, pukul 11.00 WIB, pukul 15.00 WIB, dohot pukul 10.07 lewat 15 WIB. Jala peliata tu pusat
na paduahon di sima si pasahatota tu ulaon pengkabaran Injil. B. Pesta paduahon hari Senin tanggal 24 Mei tahun 2021. Ima pesta paduahon parningotan hari hasasaurni todi parbadia marpungu dohita di gerejaon masuk holan sahali kebaktian ima pukul 10.00 WIB. Jala peleata tu pusat na paduahon si pasahatota tu ulaon keadilan perdamaian cipta atau KPKC. Poin pasap puluhanopon. Gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domo tu surat soso-soso ni opui eporus HKBP taringo tu dana pensiun HKBP ima asa ukap rohatta sude ruas ni huria lau manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari. Anggiat boy tulus jalasikop parture ni dana pensiuni. Laos di patupa huria do di jolo ni pitu poti bain panupayo tu dana pensiuni. Halaman ponopon. Poin pa 24 ton. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dua ruas ni HKBP Bandung Barat. Pasahaton selamat ulang tahun. Tu namar ulang tahun di bagasan mingguan memuka sian hari minggu sadarion tanggal 10 Mei saat rodi tanggal 22 Mei tahun 2020 sada. Saya di pasu-pasu tu hatta nasida namar ulang tahun ini di bagasan hahi pason uhut di lehot tu hatta tu nasida gajang niumur. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan mulai dari tanggal 9 Mei sampai dengan 15 Mei tahun 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17.00 WIB. Warta tambahan sada sermon lansia nah dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 10 Mei tahun 2020 sada masuk pukul 10.00 WIB bertempat di GSG 1. 2. Sermon Ama Gabungan hari Sabtu tanggal 10 Mei tahun 2020 sada masuk pukul 17.00 WIB. Asa parsidohot ma sude ruas ama tu sermon gabungani bertempat di GSG 1. Songonima sipatak kasonon titingta di minggu sadarion. Botima mulate. Namar Tuhan Inna Yesus, na
Namartu adodohonon nalapuk marohai aina sidodomanean nasana ditanoi saina sunang rohani namangoluri masih moloma wastodimuna midahati korani namartu ado amuna ai tutuma jupangi saina sunang rohani
saleleng di tanon batikor moroham paingot-ingot matok-tok nidok ni demata. Sai songon hauna dengan ho ramos morbueni bulung nape naulido otong sai tirui. Godang dohina ulini ai moto itok-tok pasuman madirim tusi soi bain roham sinta. Bolokon sian rohami hugut nosoture aloi nasian Tuhani ramoti masude. Sai tiru Tuhan Yesus naung rohu mokopo pamai nanang hatanai angoluan muda. Tatangya konma piliata tujulo ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut siliolehon na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasia kami pilihanon. Pati bulhon haraja om di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni siliolehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile omni toni rodi mamataku osano omongki rodi salu Upaya
Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorba dia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saot molomani roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangoluan siapari, say samarusa nami songon panisa nami, di dosa di dongan amardosa tuhami, una kami tu gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo, donaku. Jalo hamuma pasu-pasu siam Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tuto dim. Amen.